Birovsi aytadi. Bir janazani alып keldi, жаш yigit 40 ga жетпеген. Жууганда өзүм жуудум. Туугандары келип жардам берди. Bir жаш yigit ботодой боздоп ыйлап, жашы токтобойт дейт. Мага суу куйду, баланы оодарды, жардам берди. Жуудук, кепиндедик. Жашы токтобойт. Tilinde olsa inna lillahi ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah için Allah'a bir gün kaytabız deydi. Allah için biz, Allah bizi yarattı, Allah'a bir gün kaytıp barabız deydi. Biroq botodoy bozdog ыйлайт deydi. Janına kelip deydi. Allah senin ağan için senden de ata-enеңден de meyrimdүүрөөк köp özüңdü kıynaba sabır kıl dedim deydi. Sabırыңar жараша Allah soğu berет. İnnemâ yuvaffas sabirun ajrahum bi gayri hisab. Sabırdılar soğun çeksiz alat dedim deydi. Bayağı bala meni taң kaldırıp bu benim bir toğanım emes dedi. Kim desem deydi. Dosum dedi deydi. Jaşlıktan birge çoğoydum. Sadike birge vardım. Mektepte birge okudum. Üniversitette birge bitirdim. Bütkenden birge jumuşka kirdik. Kerek bolsa kvartira algan kezde mаңдай тескей болуп экөөбүз окшош квартира алдык. Экөөбүз тең үйлөндүк. Мунун да bir kız bir уулу бар, менин да bir kızım бар. Жумушта бирге жүрдүк. Жакшылык, жамандык, ибадатта дайыма бирге жүргөн досум деп ботодой боздоп ыйлайт дейт. Достук ушундай бекен дейт. Жаназа окулгандан кийин кабырга алып келдик. Досын өз колу менен койду. Bir туугандар эмес.